Үтүө күн буоллун. Биһи билигин арыый атын теманы кэпсэтиэхпит. Ол курдук сорох биллэр-көстөр баай уонна хабыдыаллаах дьон диэххэ, киһи аймах аһара элбээри гынна ону аҕайатыаҕыҥ диэн санааны киллэрэ сатыыллар эбит. Ол санааны олоҕурда сатыыллар. Ол онну киинэлэргэ, фантастика кэпсээннэригэр анаан-минээн угаллар быһыылаах дии саныыбын. Өссө былыр Улуу Британия биир учуонайа баар эбит, Мальтус диэн киһи. Бу киһи икки атахтаах наһаа элбээри гынна, маннык бардахпытына ас-үөл тиийиэ суоҕа, аччыктыахпыт, өлүөхпүт-сүтүөхпүт диэн аймаммыта. Кэлин Холбоһуктаах нациялар Римскэй кулууптара 1972 сыллаахха киһи аймах проблемалара диэн дакылаат оҥорон турардаах. Онно хас да сыллаах прогноз оҥорон бараннар, хааччахтыыр миэрэлэри ылынарга уолдьаста диэн эппиттэрэ биллэр. Ити идеологияҕа сабырыйтаран Кытайга биир ыал биир оҕолонуохтаах диэн бириинсип баар буолбутун эһи билэҕит. Билигин Кытай нэһилиэнньэтин үүнүүтэ 22 сылтан аахтахха иһин арыый аччаан барбыт. Биир үйэннэн ити биир миллиардтан түһүө диэннэр хабаҕалыыллар эбит. Кытай билигин ол иһин икки оҕолонору көҥүллүүр. Билигин төрүү-ууһуу турааччы Африка буолар. 1905 сыллаахха 275 мөлүйүөн буоллахтарына, аҕыйах сыллааҕыта 1 миллиард 400 мөлүйүөн киһи буолбута. Аны үйэ чиэппэринэн хара тириилээх Африка ыччата 3 миллиардка тиийэ диэн этэллэр. Билиҥҥитэ саамай төрөөбөт уоһаабат сайдыылаах европеецтар сабаҕалыылларынан ити 2050 сылга 26 Европа дойдутугар нэһилиэнньэтэ 10% аччыа үһү. Онон ити тустаах этэллэрэ дьон элбээтэ, ас тиийбэт буолар буолла эҥин дииллэрэ хайдах эрэ сымыйа буолан тахсыбыт. Билигин биһи ахсааммыт 8 миллиардка диэри элбээтибит аан дойдуга. Син антан хайдах эрэ тиийинэн олоробут, тоҕо диэтэххэ араас син ас баар буолла. Аны технология хайдан хатаан оҥорор да буоллубут быһылаах ону-маны. Иккиһинэн, баай-талым олох кэллэҕин аайы, технология хайыннаҕын аайы ыал оҕолоноро аччыыр эбит. Ити Кытайы холобурдаан аһардым. Ортотунан ыллахха, ити билигин аан дойдуга төрүүр кээписиэн икки ыала үс буоллаҕына, 2050 сылга икки ыала биир буолан түһүөхтээх. Кээписиэн иккиттэн элбэх буоллаҕына, дьэ, нэһилиэнньэ эстибэт, аҕыйаабат буолар үһү. Россиябытыгар төрүүр кээписиэммит биир ыала түөрт эрэ, инньэ гынан нэһиилэ аҥарбытын эрэ оҥоробут. Ол иһин биһиги салалтабыт ити билигин демография боппуруостарынан күүскэ дьарыктанар, элбэх оҕолоох ыаллары өйүүбүт. Ол иһин биһиги ити ыал сылын, оҕо аймах ылын биллэрэбит. Аһара баран эттэххэ, ити ылгыбытыны пропаганданы бопсооһун, биитэр ити child free оҕото суох буолалларын пропаганданы эмиэ бопсо сатааһын итинтэн сиэллэнэр, кутуруктанар диэн этиэххэ наада. Итинник европалыы бэйэ эрэ иннин көрөр санаа киирдэҕинэ, ол санаа олоҕурдаҕына, аҕыйах бэйэбит өссө аҕыйыахпыт диэн буолар. Оҕо төрөөбөтөҕүнэ үлэһит илии тиийбэт, онтон үлэһит илии тиийбэтэҕинэ экономика айгырыыр, экономика доҕолоҥнуур. Тастан көрдүүгүн оччоҕуна, онтон хонтуруолламмат баһаам элбэх миграция киирдэҕинэ, олохтоох дьон олохтоох омук тыына уураллыан сөп. Ол иһин ити дойдубут омукпут чөл хааларын туһугар өрө мөхсүөх тустаахпыт. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.